käipä. Lukuvat televaattajat, olemme joutuneet siihen muusikkamaija. Kuulikin edasi. Kohdalla me vaatamme, kuidas muusikkaosakonna tudengid teevad kontserdiks rütmika proovi. Lähme vaatame lähemalt, mis nad seal teevad. Astuge edasi. Ja lugupeetud televaataja, mida me siin näeme? Nii. Aga proovige niimoodi, et teie nagu... Oleme vaikselt, tund käib. Ja selle sõrme sirutusega. Hästi lähedate. Jah. No, et sa... Et sul see on täpsem nagu. Aga mis takti mõõtan? See praegu proovime lihtsalt saada see plaks. Sõbra käisi tänati lähemal. Teatame nüüd takti mõõdu, et... Vabandage, mis teil siin... Mis te teete tänasest tunnist täpsemalt? Me harjutame täpsemalt, et kuidas... Noh, meil on plaanis üks selline ansambli lugu teha. Mis stiilis? See tuleb sellises... Indiaani stiilis. Ja mis pillidega? Me kasutame põhiliselt mõtte jõudu ja selle käe vahel tekivad sädet. Aha. Aga miks nad oma laupasid niimoodi siin puudutavad? See on soendus. Kolmu ringid, nii. Aha. Kes tahab või kõrvade kaas teha? Mis helistikus see on? Ei, siin on igal ühel on oma helistik, et me veel helistikudes ei... Noh, et vaba. Okei, aga meil on siin üks õpilane. Kus on teie nimi? Sven. Sven, et kas te olete juba ammu siin tunnis käia? Jah. Ja meeldib? Ei. Kas te... Mõtame äkki mõne parema õpilase. Aga keda te soovitate? Kes on pädevam? Vaatake sealt, see neiu. See neiu, jah. Kas te näitaksite, kuidas te kahe käega seda sama asja teete? Me ei ole võtta seda. Ühe käega teete muidu? Jah, siin järgmise kursuse teema. Näidake ühe käega, kuidas see? Nii, vaata. Näed! Lugupeetud televaatajad, nagu näete, töö käib. Vaadake! Töö käib! No vaadake, vaatame, kuidas see asi siin edasi läheb. 2 ja 3. Jaa, kruvib. Nii, proovime korraks veel. Olen. 1, 2, 3, 4. No, proovime ka algusest. Aga kuidas seda lugema? Kuidas sa loed seda? 1, 2, 3, 4. Loe 16, et ikka koos kaasal. Kodus võiksite siis proovida niimoodi, et samal ajal loete sõrmedega meetrumit, on ju? Jah? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jah?